þennan sigur, hljóta voru lítur voru ákveðin léttir. Það, þegar þú tapað þremur leikjum í röð, þá gerir allt til að koma í veg fyrir að tapa þeim fjórða og við gerum það. Liðið spilaði mjög vel, sérstaklega á hugafarið og vinnur sem myndi staðar og þeir eru frábæri strákarnir, fylgdu mjög vel uppsettu leikskipulagi. Þótt að við reyndar bjögumst við aðeins öðru sér spili hjá keflingingunum og þá aðeins breyttu við stöðinni í pressunni í seinna leik og þá kom mörkin alveg um leið. Hvernig bjögumstu við keflingingum öðruvísi? Myndu rúlla boltanum meira innan liðsins en þeir fóru strax í það að senda langt og það getur vel verið það að vera út okkar pressu, ég veit ekki. Hvernig útskýrðu muninn á liðinni fyrir hálfleik þegar það var meira hnoð og fá svo þessa súper byrjun í seinna hálfleik? Kannski fyrst að við lögum aðeins til hvar við stóðum á vellinum í varnarvinnunni, breyttum því eins og fremstu mönnum, en svo bara, ég held við hlaupum það bara í kaf, sko. Orkan var það mikil og menn voru að hlaupa og leggja sig svo gríðalega fram og vinna hver fyrir annan, ég held að það hafa bara orðið í raunin. Lítur að rána með Ingomu Kolbeins að setja tvö mörg? Já, það kannski til dæmis hluti af því að orkan í liðinu var mikil, að hann var hann inn í liðinu að hlaupa á vörninn alveg stanslaust með og án boltans og ósjálfrátt eða kannski ekki ósjálfrátt og bara að þá náttúrulega gefur eftir. Þú færi þarna mann upp á 1,90 og eitthvað og 100 kíló og ekkert nema að vöðva. Það er erfitt að stoppa slíkt. Matthías Guðmundsson sömuleiðis að spila fanta vel hérna í holunni beint fyrir aftan Kolbeinn og náði að búa til ansi mörg hérna tækifæri. Var það planið allan tíma? Það var planið já að Matti myndi vinna svona í kringum Kolbeinn að tekur mikið til sín Kolbeinn og boltinn hrekkur oft niður á jörðina í kringum hann eftir náði inn við varnamennina og Matti átti einmitt að hreinsa það upp og vera mikið í boltanum og hann fekk þá skipan að spila vel hann í holunni því hann myndi fá mikið í boltan og hann fengi ekki að væla núna eða fengi hann ekki. Var það kannski spurt að þess eftir tapleikinn, hefur þú viljað sjá rautt spjald og víti hérna þegar Rúnar að sleppa í gegn? Ég get ekki metið það, ég sé ekki hvort að það sé fyrir innan eða utan eða neitt slíkt, ég verð bara að treysta þeim sem dæmaleiki. Hversu miklu máli skiptir þessi sigur svona búið framhaldið okkur í deildinni? Hann skiptir töluvert miklu máli, fyrir þennan leika þá vorum við eiginlega konir of langt aftur úr í markmiðarsetningu okkar fyrir fyrstu sex. Með því að vinna þennan leik og skora þetta mörg, þá erum við að örstutt í að við náum markmiðan. Við gætum ná þeim eftir hvernig aðri leiki spilast í umfyrinni. En svona heilt yfir að þá hjálpar þetta okkur í því að setja upp næstu periódu, hvernig við setjum upp markmiðsetninguna þar, að það verður ekki eins langur vegur að fara. Skilar þetta ekki sjálfstrausti í liðu? Jú, alveg pottétt skilar þetta sjálfstrausti, en þetta er líka ákveðin skilaboð að svona átt að nálgast fótboltaleikina. Takk fyrir.